varsti hakkab siin esinema Lahemaa rahvakunstiansambel, aga nendel on praegu mõned ristad puudu, kuljused on puudu. Nad läksid teid tooma ja seda pidi natuke kadunud olema. Ma vahepeal siis räägin mõne juttu Mart Saarest veel, sest temast on kõige rohkem juttu siis. Siia ei kostab, siia põlema. Tähendab, kes sellega tahab rääkida, see peab selle peaaegu suhu panema. Nõndaks. Mart Saar oli, nagu ma varem mainisin, väga südamlik inimene. Ei ta tahtnud kellelegi halba teha. Isegi sääse ajas ta vaikselt jala pealt ära, kui seda ammustas. Ega ta sääske maha ei löönud. Nagu teie laamite siin lärtsneid puruks. Tema lükkas sääse kõrvale või kärbse, kui ta suppi potti kippus, lükkas kõrvale, et talle mitte häda teha. Polnud siis midagi imestada, et Mart Saar oli üks neid inimesi, kellel minu teada ja kellegi teada nagu vaenlasi polnudki. Kõik olid tema sõbrad. Ta ise oli väikese jutuga ja rohkem armastas teisi kuulata. Pärast õige rasket haigust, kus ta halvatud oli, see oli kuskil 60. aastate algul, oli ta kaua aega peaaegu, et ei saanudki rääkida. Pikka peale ta raskest haigusest paranes, hakkas käima ja hakkas juba rääkima. 62. aastal oli Mart Saare 80. sünnipäev. Kontsertsaalis oli vägev kontsert, miks mitte. Igast koorid olid väljas ja Mart Saar krooniti seal laulude kuningaks. Pärast seda oli suur bankett ja kõigil oli hea meel, et Mart Saar on ka jälle inimeste hulka tulnud ja kõik rääkisid terve õhtu otsa ikka Mart Saarest, küll ta on ikka tore mees ja mina olen temaga niimoodi elanud ja teed nii näinud ja teda tunnen sellest ajast peale. Need jutud käisid õige pikalt, pool öö oli juba käes ja keskööd, kui järsku käis kahil läbi rahva, Mart Saar tahab sõna võtta. Aga poolteist aastat ei olnud keegi teda kuulnud rääkimas, veel vähem niisuguse laua ääres. Kõik jäi hiir vaikseks. Mart Saar tõusis püsti ja ütles, sõhrad, ma olen nüüd ära koju. See oli kõik. Pärast vetik ütles, et ta olen selle talle ette öelnud, mis ta peab.